cá an lá lom. Dáirigh mé go mochar maidin agus thuaidh mé go dtí an tine d'ochlaíochta, agus yep, bhí mé fíorbhródú las an féin mar ní mála a bheith ag airí go luair maidin. Nuair a tháinig mé arás bhí sé thart ar 8 chlog ar maidin agus thosaigh mé ag fáil ré don lá a bhí Róm. Bhí mé gobar ó bhaile nu mar sin seo an feistis a chath mé, agus níor bhfada gur thug mé fi dearad nach raibh mór an agam don bricfásta, mar sin thug mé aia ar an tseapa agus ceadnaigh mé tuirthaí agus bhí bricfásta thar bheith sláinteúil agam. Thosaigh mé gobar ag gníoch chlog ar maidin agus bhí lón agam ag a héanana chlog ach ní raibh mór an ama agam mar bhí ar an fáil ré agus meist sa athrú mar bhí cruinniú agam in óstán i gcathair na Gáilimhe. Agus fan go bhfeicigh sibh thug siad milseo go dom sa fosca seo bhí siad beag bídeach agus bhí siad cóglóite. Bhí mé stúcha leis nochras nuair having mé ráis mar sin bhí snaach bheag agam agus nuair chreithnigh mé gobar rinne mí pí a glanna agus 10 mé mí dhéanar go haincipaí mar bhí cruinniú zoom agam ag 8 chlog sinné.